Rero ni byinshi yakoze bituma n'abandi bariko baratera imbere kubera we. Jewe amanota nomuha 99% kabisa. Ego, isuka y'ikirakena katakaca kaba karyo k'Abarundi bashobora kwiyumvitisa mu bijanye no kuzana isukari. Uretse SOSUMO, ko hoshingwa irindi hinguriro ry'abikorera ivyabo rikora isukari, hakabaho abiyemvetisa mu kurima ibikaju bituma haboneka isukari. Donc muri make, iyo défi nyene twokwita défi, muri make aba ari opportunité Abarundi bakwiye gusezisamwo kugira ngo bashobore kwiteza imbere. N'ibijanye no kuba umuyagankuba, kubera iki katuca kaba karyo ko gukoresha ama plaques solaires kugira aba jeunes canke abantu baze kwinstalla ama plaques solaires n'abaronka akazi, kuko katushaka kwiyumvira ukungena uboneka uwundi umuyaga nkuba uciye mu wundi buryo uza gusahiriza Abarundi. Rero bakwiye ahubwo ko habaye ibintu nk'ivyo batidoga, bitwa idoga, kuko wanashaka batidoga. Hariho abandi bo binezererwa, bavuga ati: "Ah, aha ndose amahirwe." Bariko bariga imitwe ukungene iyo défi, abandi bidoga babona ko ari défi, bo bariko bariga, bariko bariyumvira ukungene iyo défi yoba ngo opportunité kuri bo ari amahirwe. Abantu bose kwagura imiduga ko bateye imbere. Rayi, imiduga ni myinshi. None iyo miduga bayiguze kubera iki? Kubera abakoze ibyo ariko byo kwiteza imbere, kubera Son Excellence yabihamagariye,mwo hama baratera imbere, bagura imiduga. Iyo mugiye muri business ukenera umuduga. Kubera iki banywa ibitoro? Genda n'ubu ku masitasiyo ko aranywesha, mugaye ejo bukeye, inyuma y'iminsi mike acagaruka, suka aguma yirukanga nege ikena. Kubera iki hari uwakinyoye no munsi, inyuma y'iminsi 3 acagaruka? Kubera iki? Ari ku kazi, ariko arakora, ariko arasirikira, ariko arasupervisa, hariho ibikorwa. Ibi ni signe yuko abenegihugu bari ku kivi. Sino igihe igito none waza ko ibitoro vyaza mu myaka 4 iheze, sivyo wizuba wanashaka kumbira amasitasiyo yaragwiriye. Mugabo kubera iki bidakunda ko bikwiza abenegihugu? Iterambere ryabaye rininiya cyane gusumba igitoro cinjira mu Burundi. Nako n'akaryo rero ko kwagura ahubwo igitoro gishoboye kuza mu buryo bwinshi. Nshuti namwe mukurikirana ibiganiro by'imboneshakure n'isamirizi Agaseke, ndabaramukije, nongeye kubaha ikaze mu kiganiro Batega Birungura Ubwenge c'uyu munsi. Uyu munsi rero tuganira n'umwe mu rwaruka yafashije mu gutanga ubuzi. Uwo nawe akaba ari Gervais Ntirampeba, aserukira imbere y'amategeko ishirahamwe ABG Burundi, akaba agiye kutuyagira rero ibikorwa canke imigambi yishimira mu kiringo c'imyaka 4 nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi arongoye Uburundi. Turamuhaye ikaze mu kiganiro Batega Birungura Ubwenge. Murakoze cyane, ndabashimiye, nongera nshimira akadukurikirana kwibonesha kure Agaseke TV. Imyaka 4 iraheze nyenicubahiro Evariste Ndayishimiye atorewe kurongora Uburundi. Mbega nibiki nyamukuru vyaranguwe mwishimira nk'umwe mu rwaruka rwashinze ishirahamwe ririko rirafasha mu iterambere? Murakoze cyane. Imyaka 4 niko irarangiye nyenicubahiro umukuru w'igihugu arongoye ihanga ry'Abarundi. Twe nk'urwaruka turashima cyane. Ku giti ciwanje ndashima ibikorwa vyinshi bimaze kurangurwa mw'imyaka 4, cyane cyane tugiye mu gisata c'urwaruka, aho urwaruka rwinshi rwarose ikibanza gikomeye, rwarose ijambo, rwatewe intege, rwahawe amahirwe menshi yo gwiteza imbere, biciye mu gushiraho programme PAEEJ muzi kirafasha urwaruka rwinshi cyane kwiteza imbere, biciye mu gushiraho banke BDF mu gisata c'abakenyezi, biciye muri banke BIJE isanzwe ihari nayo kandi kirafasha mu iterambere. Hamande yaho kandi tugiye kuraba, kuva agiye ku butegetsi hari byinshi byahindutse mu Burundi mu bijanye no kungene abenegihugu batunganirizwa mu byo bifuza byose, mu ndongozi zitandukanye z'igihugu, yaba mu ntara, mu ministeri, ugiye gusaba ijambo urabona ko wakigwa neza, ugahabwa agaciro. Ivyo byose bikava ku ntumbero nziza umukuru w'igihugu yagiye abahereza, akabereka yuko abenegihugu Ubarundi aribo igihugu ari icabo. Hampande yaho kandi turabona inyubakwa nyinshi ziko zirubakwa zitandukanye. Izo nyubakwa zigaragara yuko ari kubera Son Excellence canke umukuru w'igihugu agenda abishira imbere. Aha twovuga nka Stade Intwari. Stade Intwari murabona yuko azoba ari stade, uko bavuga, mpuzamakungu, aho hashobora kuzoberaho inkino mpuzamakungu. Murabona ko ari umugambi muniniya cyane kandi ushobora kubatwara uburyo bwinshi cyane. Iryo nyubakwa ni ikintu cyo kwishimira. Murabona kandi salle y'amakoraniro iri aha ngaha, aha haruguru gato mw'Irohero, benshi batwa kuri Champs-Élysées. Ni salle nini naho nyene kandi izoberamwo amanama. Bavuga yuko hazoba salle de conférence ishobora kubamwo amanama mpuzamakungu. Turabona izindi nyubakwa nyinshi cyane ziko zirubakwa. Murabona OBR aho ikirubakwa ngaha mu Kigobe. Turabona kandi n'igicano kirubakwa Igitega, inyubakwa niniya, n'izindi nyubakwa nyinshi. Muri make, tugiye mu kice twokwita infrastructure canke inyubako, yarasize imbere cyane ikintu cyitwa inyubako kugira ngo Uburundi bugire isura nziza, ingenzi zije zitamarira Uburundi kubera ama infrastructure. Ibyo byose rero ni ibintu bituma tubona ko umukuru w'igihugu ari ku kivi, kandi ama infrastructure canke inyubako ni ibintu, ni imigambi itwara uburyo bwinshi cyane, itwara uburyo bwinshi cyane. Tugiye mu gisata c'ama infrastructure routière, mu bijanye n'inyubako z'amabarabara, murazi ko uyu munsi amabarabara aguma asanurwa aho ryononekaye, mubona ko arasanura. Ivyo nibaza yuko imbere yuko Son Excellence umukuru w'igihugu dufise uyu munsi ajaho ntivyari bihari. Ibarabara ryarakorwa, ryaheruka rikozwe, ntiryasubirwamo ngo riko rirasanurwa. Mbwa n'umunsi mubona yuko aho muca mu gisagara hose amabarabara ariko arasanurwa. Ubu mu mabarabara yose aha mu gisagara ndetse na ruguru bariko baraca imirongo. Murabona ko bazaca imirongo basubiramwo, amabarabara agasa neza. Ivyo vyose ni ibintu bigaragara impinduka uyu mukuru w'igihugu yazanye. Ivyo byose rero bitwara uburyo kandi biragaragaza yuko abo bafashanya mu kurongora igihugu bari ku kivi. Aho ni mu bijanye n'ama infrastructure. Tugiye mu bijanye n'ibindi bikorwa bitandukanye, biragaragara ko ariko arafasha kuko aratera intege abantu kurima. Murabona ko n'abategetsi no munsi benshi barima bakimbura. Ivyo niwe yatanze akarorero kandi arerekana yuko abategetsi nibo bafise uburyo, abakozi batumwe bafise uburyo. Ni vyiza ko uburimyi n'ubworozi babufata mu ntoki. Rero mugiye kuraba, murazi ko akunda ibijanye no kurima no korora cyane. Ivyo byose murabona ko bituma igihugu gitera imbere. Muri make novuga yuko hari byinshi bimaze kurangurwa kw'intwaro yiwe. Ego, dufatiye ku byo mwavuze ko hashinzwe ikigo PAEEJ kugira ngo urwaruka ruhatorera koyoko, nk'umwe mu rwaruka mwakiriye gute mu gihe Evariste Ndayishimiye yagira ati: "Ndi umujama w'urwaruka"? Mbega n'igiki cerekanye ko ari umujama w'urwaruka? Bo ivyerekana ko ari umujama w'urwaruka ni vyinshi. Ica mbere tuma tugaruka ko ni ikigo PAEEJ, kuko urya n'umugambi muniniya cane kandi watwara uburyo bwinshi, kandi uriko urakora ufise impinduka nyinshi uriko urakora mu rwaruka. Hama ikindi ni ukungene arya amajambo avuga yuko ari umujama wacu, nivyo n'amajambo adutera intege, atera intege n'urwaruka. Kandi urwaruka ugiye kuraba rwarose ikibanza kitari gito, ndetse ubona ko ari na Conseil National des Jeunes, kirya nama nkuru y'urwaruka, n'ibindi byinshi bigenda bihereza ikibanza urwaruka muri make. Abafaransa bagira bati: "Développer la femme, c'est développer toute une nation." None muri iyo myaka 4 iheze perezida ariko ararongora ihanga ryitwa Burundi, umukenyezi yoba yararonkejwe ikibanza ciza? Yego cyane, abakenyezi barahawe ikibanza gikomeye. Aho naho nyica ngaruka ku cerekeye ya banke BDF, banke y'urwaruka. Murazi ko yagiyeho Son Excellence umukuru w'igihugu cacu agiye ku butegetsi. Ni ubwa mbere habayeho ibanke y'abakenyezi mu kuva mu Burundi bubayeho. Icyo sinzi cerekana yuko yahaye agaciro cyane abakenyezi. No mu bijanye n'intwaro abakenyezi yabahaye ikibanza kitari gito. Hari abaguverineri b'abadame b'abakenyezi, hariho abadirecteurs généraux b'abakenyezi. Ugiye kuraba no mu nzego nyinshi cyane usanga harimwo abakenyezi. Muri make rero, umukenyezi yarahawe ikibanza gikomeye cyane biciye mu guhabwa amabanga n'aya n'aya atandukanye, ndetse no gushigikirwa muri bica nk'ibiriya. Murazi ko n'umunsi mukuru wahariwe abakenyezi ntasiba abari hari, akabaremesha, akabashigikira. Muri make abakenyezi nabo yabaha ikibanza gikwiriye mu ntwaro yiwe. Ego, iruhande yaho yarongeye ati: "Turi kumwe twese birashoboka." Ikindi ati: "Umunwa wose uronke icyo ufungura, ndetse n'umufuko uronke amafaranga." None nk'uwashinze ishyirahamwe ritangurwa n'akajambo Alliance, iryo jambo mwaryakiriye gute? Ryabafashije iki? Iryo jambo ryadufashe cyane. Umunwa wose uronka ico ufungura, umufuko uronka amafaranga. Ni ikintu gikomeye cyane. Murumva ko n'amajambo yiharije. Nibaza ko imbere y'uko nyakubahwa Evariste Ndayishimiye n'icubahiro abo umukuru w'igihugu bivuga ko itumba ayo majambo ni make, n'amajambo wenyene yiwe yazanye kandi afise insiguro ikomeye cyane. Bisigura yuko Abarundi dutegereza gukora ku buryo ko turonka ivyo dufungura. Niyo mpamvu umuhanda wenyene yaciye agerageza guhimiriza abantu mu bijanye n'uburimyi n'ubworozi. Kuko umaze kuronka ivyo ufungura, mu nyuma uraronka n'ivyo ugurisha, ukaronka amafaranga. Hampande yaho kandi umufuko uronka amafaranga, ni kugira wa wundi wa murimyi mworozi arime byinshi, aronke ivyo afungura, aronke n'umusesekara ashora, aronke amafaranga. Hampande yawe utari umurimyi n'umworozi nawe iyo ariko arakora akazi, nakora akazi ku buryo ko aronka amafaranga. Muri make ayo majambo arakomeye cyane, arimwo no kurwanya irigara, arimwo no kurwanya kwicara, arimwo no kurwanya ubushomeri. Hari abantu benshi bitonda abashomeri. Muse ubushomeri ntibwatakubaho kuko ivyo gukora ntibibuze. Mugabo ubushomeri buza kubaho kubera usanga umuntu ariko aracagura ivyo gukora aho kurondera ikintu cyose yokora, kuko ngaha mu Burundi hariho amatongo yo kurima. Abenshi iyo bavuka hariho kurima, ngo ugasanga aho kugenda kubararima basi mu kurinda karonka akazi gahuye n'ivyo yize, agaca yicara, agaca ashomera. Amaze gushomera, wumva ya mafaranga ntaheza yaronka, wa mufuko wiwe ucuba vide, nta mafaranga aheza aronke. Co kimwe kandi iyo agenda kurima yari kuronka ivyo afungura, akaronka n'ivyo ashora, akaronka amafaranga. Iryo slogan rero canke ico civugo kirafise amajambo akomeye cyane. Nibaza ko Abarundi benshi bagikoresheje bafise ubuzima buriko burahinduka mu myaka 4, kandi benshi babikoresheje. Murabona ko n'umunsi hari ibiriko birahinduka mu Burundi. Burya mu Burundi abantu benshi bari ku kivi vraiment. Nivyo, hariho abatarajijuka, mugabo ugiye kuraba mu myaka 4 ariko butegetsi, hariho benshi bahindutse, kuko hariho inyigisho agenda avuga, hari amajambo agenda avuga atuma vraiment Abarundi benshi bahinduka, bigatuma baja kukivi, bagakora, bakitanga. Rero rya amajambo avuga arakomeye cyane, kuko burya n'umuvyeyi w'igihugu yariko aravuga amajambo, twebwe nk'abene igihugu dutegereza kuyakurikiza, tugakuramo ikibereye kugira tuyashire mu ngiro, kuko yavuga kugira ngo adukaburire tuje kukivi dukore. Ego. Dufatiye nko ku mugambi yatanguje wo kuhimiriza abenegihugu no gwaruka gutunga ibitungwa bito bito, twavuga ko hari muri iyo ntumbero nyene yo kubona ko umufuko wose woronka amafaranga. Nivyo, kubera yuko si bose botunga inka, ariko aravuga ati mwene igihugu wese yotunga n'inkwavu, ivyo bitungwa bito bito vyotuma ashobora kuronka inyama atarinze kugenda kuzigura. Byose ni wa mugambi wo kugwiza ivyorogwa, ivyo twirimira twebwe nyene, kugira ngo hazogere igihe turonke umusesekara dushora hanze, nayo amafaranga mva makungu yinjire n'ubutunzi bwiyongere. Ibyo byose ni umuntu mbeho kugira ngo ntagire uzo kwitwaza ngo jewe sinoroye bino kubera ataburyo mfise. Yagerageje kwerekana yuko niyo uri umuntu ufise amafaranga make uciriritse, ko bikunda ko ushobora kugira ubworozi bwa kijambere, kandi ubwo bworozi nyine bukavamo amafaranga, kuko niworora izo nkwavu, ukorora ivyo bitungwa bito bito, uzoshobora gukuramwo ivyo ufungura, hama bimwe mu bishore ukuremwo amafaranga, wa mufuko uronke amafaranga, wa munwa uronke ico urya. Muri make ivyo byose ni ndonko novuga ni ntumbero yo kugira ngo Abarundi bijukiwe uburimyi n'ubworozi, kuko turavye mu Burundi twasanze arico conyene cotuma Abarundi batera imbere, kuko bafise amatongo yo kurimamwo, barafise naho kuragira ibitungwa, barafise n'ivyo bobigaburira. Muri make mu Burundi uri n'ubworozi nico kintu ca mbere gisaba ko Abarundi benshi bashira imbere, kuko turafise impamvu yo kubikora kandi n'uburyo bwo twabikoramwo bikagenda neza. Ego, ijambo yashimikiye ko yaravuze ati twese hamwe turi kumwe birashoboka. Mbega mwebwe muryakira gute mw'ishirahamwe ya BG Burundi? Twese hamwe birashoboka, iryo jambo rirakomeye, kuko wanashaka twebwe mw'ishirahamwe ya BG Burundi twarikoreyeko. Niyo mpamvu tumaze kuja hamwe twakoze ibitari bike ku rugero rwacu, naho twari bato nk'urwaruka, muga tumaze kuja hamwe twaragize inguvu, kuko harya ubugirigiri bugira babiri. Kira noneho na kera Abarundi bakorera mu kibiri, kuko bamaze kuja hamwe baraterana intege, ugasanga umuntu ntarambigwe, ugasanga umuntu yagize inguvu zo gukora. Natwe rero harya yavuze twese hamwe birashoboka, nuko yabonye yuko Abarundi bagiye hamwe kuva na kanarindi byaratuma bakora ibintu bikomeye cyane. Rero mw'ishirahamwe BG Burundi twabikoresheje je, tumaze kuja hamwe twashinze amasosiyete atandukanye muzi yatanze ubuzi, sinobigaruka ko cyane byinshi, benshi barabizi. Twakoresha ico jambo nyene, twiri kumwe twese hamwe birashoboka. Ego. Ego, muravuze ko iryo jambo mwarikoresheje kugira ngo. Mwishirahamwe ya Buje Burundi mugere aho mugeze. Tukiri ku majambo nyene yagiye arashikiriza inkoramutima, yarashikirije ati: "Urugamba rw'amasase rwaraheze, ubu turi mu rugamba rw'iterambere." Mbega muri iyo myaka 4 irangiye, n'ibihe nyamukuru ABG yaranguye kugira ngo ihangane n'urwo rugamba rw'iterambere? Nivyo, tumaze gukurikiza impanuro yavuze yuko urugamba rw'amasase rwaheze, asigaye urugamba rw'iterambere rwo kurwanya ubukene. Twe twarakoze, turaja hamwe, turashinga amakoperative, turashinga amasosiyete atanga ubuzi kandi atera mu iterambere ry'igihugu. Turaja hamwe, turakora ibintu bitandukanye, turashinga isamirizi ifasha abenegihugu kwiteza imbere, ifasha abenegihugu kuronka inyigisho zihagije ndetse no kumenya ibivugwa hirya no hino bishobora kubafasha mu iterambere ryabo. Muri make, mw'ishirahamwe ABG Burundi, twebwe tumaze kumva yuko urugamba rwaheze rw'amasasa, urugamba rwo kwiteza imbere, rwo kurwanya ubukene, twaje tuja ku kivi, turakora. Mw'iyi myaka 4 rero tumaze two turakora, ihurirana kandi n'imyaka 4 Son Excellence ariko arakora, turamaze gukora ibitari bike. Mugabo sinzi ko novyita mu Kirundi, turi inspiré n'amajambo avugwa na Son Excellence umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi. Ego, mbega ko hariho abenegihugu bamwe bidoga ko amafaranga mvamakungu aguma akena, nko muri ABG Burundi mwibaza ko vyoba biva kuki? Bon, ni ukubanza kuraba neza. Hari benshi bakunda kuvuga ibi na biriya batabanje gufata umwanya wo gushishoza. Bamwe mbere banashaka ugasanga bariko barayagereranya mu myaka 3 iheze cyangwa mu myaka 4 iheze, bakerekana mu mafaranga mvamakungu ngo taux de réserve canke ayashobora kubikwa, ashobora gukoreshwa mu mezi 2, ashobora gukoreshwa yangana gutya, ngo idolari ryavunjwa ya mu marundi ku mugabo biruko. Ni kwanza kuraba mbega ico gihe naho vyari bimeze gutya, amadolari yari menshi, kwari kubera iki? Abarundi ntibari bwakanguke bijukire ibikorwa vy'iterambere. Vyatuma rero usanga ivyo ibikorwa bakora ari ibikorwa bidakenera cane amafaranga mvamakungu. Ariko rero bivanye n'intwaro yiwe ikaburira Abarundi kwiteza imbere, vyatumye Abarundi benshi baca ubwenge, abenshi birirwa bararangura ibintu hanze. Ivyo vyose umva bashake n'amadolari. Benshi bariko barubaka inyubakwa nyinshi. Tugende nk'akarorero muri quartier Miroir. Quartier Miroir hari inyubakwa nyinshi cyane nziza n'inyubakwa zubatswe n'umugwizatunga akiri umujene Fabrice Manirakiza, Come and See Burundi. Murabona kiriya gisagara, murabe inyubakwa zubatsweho, muce muyumvira zirya nyubakwa zubatswe, ivyuma vyinshi vyavuye hanze n'ibikoresho biza ku madovize, ntivyari bwaye mu Burundi aho hubakwa ibintu nka birya. Muce muraba n'ikindi barabibuguruye kandi igisagara, kandi yubatse nyinshi inyubakwa zigezweho. Muce mwiyumvira amadolari yoba yarakoze kugira ngo cubakwe mu mafaranga ava hanze, amadovize aba akenewe. Hari n'ikindi gisata, n'ikindi gisagara karubaka aha mu Kabezi, mu bice byo mu Kabezi, ivyo vyose bitwara amadovize. Muce muraba kandi rero na za nyubakwa za leta ziriko zirubakwa rero, stade Intwari, stade de conférence ngaha mw'i Rohero, n'inyubakwa kandi Bancobu iriko irubakwa hajya hirya nyuma ya Bancobu niniya cane, n'izindi nyubakwa zikubakwa ngaha mu Kigobe nyuma ya OBR. Murabe n'igicaniro kiriko kirubakwa i Gitega. Aha ndiko mvuga uburorero ubwanyu mwese nyene, mwirabire inyubako ziriko zirubakwa mu gihugu cose, ama étages. Muce muraba mbega muri iyo myaka 4, imbere y'iko imyaka, inyuma y'imyaka, imbere y'imyaka 4, eko izo nyubakwa zari zihari ziriko zirubakwa? Wasanga abo bantu bariko barubaka, mbwa basanga ego ntibubaka ku rugero nk'ubu, mbwa no munsi ahantu hose ko barubakwa bariko barubaka amazu kandi manini manini y'ama étages kandi meza meza. Ivyo byose bica bituma rero rya devise rikenerwa cane, rigaca biba consommé. Mbwa ico gihe kubera peut-être wasanga inyubakwa zike, wasanga ibikorwa bakora, muri make Abarundi vyaba ari ibikorwa bidakenera cane amadovize, wasanga bakoresha ibintu bikenera amafaranga locales yo ngaha nyene. Rero iyo ni isigo ya mbere ishobora kuba ituma amadovize agabanuka. Uwo ni umwihwezo nabonye, namwe n'abandi bose bashobora kwiyumvira. Tujye kandi ku vyerekeye urudandazwa. No musi urudandazwa, abishe kora kuri urudandazwa cane. Hamaze kuri urudandazwa, nuvuga haba ama importation, bararangura ibintu hehe? Hanze. Kubera bose bari kubiga bateza imbere, bari muri commerce, usanga bose ko bararankura hanze, bariko bararankura bakoresha amadovize. Ariko twagwijije ama importation, kurankura, mugabo cyo twibagira uburimyi ubworozi, twibagira gukora. Kurima ibitegwa njabukamazi vyotuma natwe tuja tugira exportation kugira natwe turonke amadovize. Umva, hacabaho déséquilibre muri ko tuko twarankura hanze ibintu byinshi dukenera mu Burundi, mugani two turakora natwe ibintu abo hanze bashobora gukenera, dushobora gushora, turonke amadovize. Hacabaho déséquilibre, usanga rero twebwe aya madovize agabanuka n'ibindi byinshi rero bishobora gutuma amadovize akena. Mugabo cyane cyane ivyo nibaza ko bivako nizo nyubako. Izo nyubako ni nyinshi ziko zirubakwa mu mwanya mutoyi. Rero muri make, novuga yuko igituma amadovize akena harimo ico kintu gituma habaho ibintu byinshi bikenera amadovize, mugabo natwe ntidukora ibikorwa byinshi bituma ayo madovize aboneka. Muri make, kugira ngo rero bigende neza, hobaho équilibre. Uko dukeneye, two turakenera amadovize. Kuba dukeneye amadovize ni ikimenyetso cy'uko Abarundi bari ku kivi, bariko barakora, bariko barakora ibikorwa bikenera amadovize. Natwe kugira ngo bigende neza, habe équilibre, twogwiza gukora ibikorwa, donc kurima ivyimburwa no gukora ibindi byose byotuma haboneka amadovize, donc tukagira ama exportation, tukarondera. Tuzi ko n'umunsi ibitegwa njabuka amazi ari ikawa, ipampa n'icayi. Kwebwe tukwiyumvira amavoka nayo agacika igitegwa njabuka amazi naho, kwebwe tukwiyumvira ipiripiri, kwebwe tukwiyumvira ibindi bintu, tukiga natwe mbega nta bintu dufise nka mu Burundi twebwe mu bindi bihugu badafise, kugira twebwe twovye exporta turonke amadovize natwe. Donc, urwo ni uruhara rero rw'Umurundi wese, ni uruhara rwa leta, ni uruhara natwe rw'Abarundi. Rero muri make, kugira ikibazo c'amadovize gitora inyishu, bisaba ko Umurundi wese yirimbura: mbega nanje ikena ry'amadovize ndabifisemo uruhara urwahe? Ariko nitwasanga two turabyikurako tutanakimfane, abenshi babisha kuri leta, ugasanga twebwe abenegihugu menga twe nta ruhara dufise rwavyo gukumira amadovize akena, uzosanga naho nyine atakizovamwo. Ni vyiza ko twumva neza yuko hari uruhara ku mpande zose, uruhara rwa leta n'uruhara rwa twebwe abenegihugu, tukirimbura amazu gakora kugira amadovize ashobore kuboneka. Tubibutse ko turi mu kiganiro batega birungura ubwenge, aho turi kumwe na Gervais Ntirampeba aserukira imbere y'amategeko ishirahamwe ABG Burundi, akaba ariko aratuyagira imigambi yaranguwe na nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye mu myaka 4 irangiye arongoye igihugu. Mwari muhejeje kutubwira ko ibituma amafaranga mvamakungu abura, ndetse muratubwira n'icokorwa. Tukiraho, bamwe baridoga ko hari kena ry'ivyankenerwa nk'isukari, igitoro n'ibindi. Mbega mwe ku bwanyu mwibaza ko vyoba biva kuki navyo? Ivyo byose ni kubanza kuraba kubera iki isukari ikena. Ni kubera nyine kwa kungene donc umukuru w'igihugu ahamagarira Abarundi gukora ibikorwa. Abenshi bariko barakora ibikorwa bituma isukari ikena. Murazi ko mu myaka iheze ibintu bijanye n'amaji twabikura hanze. Nta vyari bihari. Ntitwari tuzi kuko iji dushobora kuyikora twebwe abenegihugu. Mugabo uno munsi abenegihugu benshi bakora amaji tangawizi na biriya. Donc, bariko bakora ibintu byose bikenera isukari, mugabo muri ya ntumbero yo kugwiza umwimbu, muri ya ntumbero yo kwitabira akamo k'umukuru w'igihugu ko kwihangira imirimo. Rero muri make, murumva yuko ya sukari ikigabanuka kubera ifise abariko barayikoresha. Ubwa mbere ni kuraba mbega imbere y'imyaka 4 Abarundi bakora ibintu bituma isukari ikena bari bangahe? Isukari yakoreshwa cyane cyane muri Brarudi, none ziba hari brasserie. Mugabo no musi suko aho ugenda uzosanga ariko brasserie bari benga amaji bakeneye isukari. Hanyuma abantu bakora imikate ni benshi, bakora imikate ubu. Kubera iki? Ko mutiyumvira yuko na démographiquement, mu bijanye n'ivyerekeye igitigiri c'abenegihugu, kigenda ciyongera, uko ciyongera n'abakenera iyo sukari baba benshi, n'ibikorwa bikeneye isukari biba byinshi, barakenera imikati, barakenera ibi na biriya. Donc, muri make no kubanza kuraba ni ibikorwa byinshi by'iterambere biriko birakorwa bikenera iyo sukari. Ugasanga rero peut-être ya sukari SOSUMO nayo ntiyategekanyije hakiri kare ibizotuma haboneka iyo sukari nyinshi cyane. Ariko iyo bimaze kugenda gutya, n'abaca baronka umwanya wo gukora ibiharuro, bagategura ibiharuro ntega bizoza kugira mu myaka iri imbere isukari ntizikene. Muri make, ngaho hobaho gukoresha ibiharuro, statistique cyangwa projection, yo kwerekana ati turavye uko Abarundi bariko bariteza imbere, turavye ukuntu Abarundi bariko baja kukiviga biteza imbere. Ibi bintu by'isukari, hazokenerwa isukari nyinshi mu myaka 5, hazokenerwa isukari ingana gute? Niba n'umusakenerwa amatoni ibihumbi bingana gutya n'akarorero, mbega mu myaka 5 umurindi w'iterambere ubandanije gutya, isukari izokenerwa izoba ingana gute? Twoca dukora gute kugira ngo ico gihe isukari izokenerwa tuzoyironke? Rero kubera ko bishoboka yuko ubwa mbere batagize ivyo biharuro, nico mpamvu ushobora usanga isukari ikirakena. Mugabo muri make muvyumve, naho iriko irakena ni ikimenyetso c'iterambere, ni ikimenyetso c'iterambere kubera habayikenera. Hama ikindi kandi, kubikena no kubona ni kwereka ko Abarundi bariko baratera imbere, barakonsoma agasukari cyane, baranywa icyayi, bagira gute, nico ikimenyetso c'iterambere mu isanzwe, ni kuvyumva. Muri make rero, iyo hamaze kuba ico kibazo ca défi, haba hakeneye ko haca higwa ikintu cotuma iyo défi ivaho. Mugabo nimba ni défi yabaye kubera iterambere, burya n'iterambere rije rero, mu nyuma yicaye kerera yindi défi, hagaca hakenerwa ko haca hakorwa ikindi gikorwa co kugira iyo défi iveho. Muri make ni ukwega kwegana ku munsi ku munsi. Kuri ico rero, Abarundi bumva si byiza ko Abarundi ikintu cyose kibaye ni kubanza kuraba igituma cabaye aho kudodomba. Tugende ku bindi vya nkenerwa. Umuyaga nkuba urakunda gucika kubera rya terambere nyene Son Excellence yaduhamagariyemwo. Abarundi benshi bariko bashinga ama industrie, none abantu bakora ayo maji bagira gute, barakoresha umuyaga nkuba. Abantu benshi bariko barubaka amazu, ama étages, amahoteli, bakoresha umuyaga nkuba. Aha ntitwibagiye ko kubera iterambere two turajamwo, hari n'abakoresha ibintu bikonsoma umuyaga nkuba nko mu guteka n'ibindi byinshi n'amahinguriro. Donc rero uca usanga wa muyaga nkuba uri kuraba mukeyi. Ariko naho nyene nibaza ko naho nyene REGIDESO yicaye ikiragerageza guca ikora ibiharuro, ira i project iti: mbega umuyaga nkuba tubona bakoresha ubu ko watubanye mukeyi kubera iterambere two turajamwo, ni gute twoplanisha ku buryo ko mu myaka 5 umuyaga nkuba wa mwinshi, ku buryo ko uhurirana n'iterambere umurindi Abarundi bariko barajako? Hama tugende kandi no ku bindi usanga bikenerwa. Muri make n'ibindi bikenewe byose bisa n'ibyo usanga kenshi biva kuri rya terambere. Rero Umurundi wese yo kwirimbura bino bintu biko biba kubera iki? Ni kubera iterambere. Muri make ni kubera iterambere. Hamaze kuba iterambere rero n'amahirwe, kandi il faut ko tuvyumva, hari défi ku mu entrepreneur canke ku muntu yiteza imbere, aba ari akaryo kuri we. Kubera iki? Niba isukari kirakena, katakaca kaba akaryo k'Abarundi bashobora kwiyumvitisa mu bijanye no kuzana isukari, mu bijanye no kungene uretse SOSUMO ko hoshingwa irindi hinguriro ry'abikorera ivyabo rikora isukari, hakabaho abiyemvetisa mu kurima ibikaju bituma haboneka isukari. Donc muri make iyo défi nyene twokwita défi, muri make aba ari opportunité Abarundi bakwiye gusezisamwo kugira ngo bashobore kwiteza imbere. N'ibijanye no kuba umuyagankuba kubera iki, katuca kaba karyo ko gukoresha ama plaques solaires kugira aba jeunes canke abantu baze kwinstalla ama plaques solaires n'abaronka akazi, kuko tushaka kwiyumvira ukungena uboneka uwundi umuyaga nkuba uciye mu wundi buryo uza gusahiriza aho kose. Ku badandaza kaba ari akaryo ko kwiyemvetisa, ahubwo ibe opportunité. Muri make kiri défi canke kiri menace gishobora gihinduka opportunité. Abarundi rero bakwiye ahubwo ko habaye ibintu nk'ivyo batidoga, bitidoga, kuko wanashaka batidoga, hariho abandi bo binezererwa bavuga ati: "Ah, aha ndose amahirwe." Bariko bariga imitwe kungene iyo défi, abandi bidoga babona ko ari défi, bo bariko bariga, bariko bariyumvira kungene iyo défi yoba ngo opportunité, kuri bo ari amahirwe. Muri make rero, Abarundi twogira ubwenge, ibiri défi, ibiri menace tubona menga ni ibibazo, ahubwo mu nyuma bigashika solution ku muntu kanaka, iyo bivanye ko uwo muntu ashobora guca avuga ati: "Je nce nzana inyishu kuri kino kibazo." Muri make ibyo twita byose ibibazo bishobora gucika inyishu dukoresheje ubwenge Imana duhaye. Ego, mbega nko ku gitoro hoho twavuga ko naco kibuze ryo ari iterambere? Naco gukena, impamvu gukena si iterambere, ariko impamvu yo gukena ni kubera iterambere. Abantu bose kwagura imiduga ko bateye imbere, raha imiduga ni myinshi. None iyo miduga bayiguze kubera iki? Kubera abakoze ibyo byo kwiteza imbere, kubera Son Excellence yabahamagariye,mwo hama baratera imbere, bagura imiduga. Iyo mugiye muri business ukenera umuduga. Kubera iki banywa ibitoro? Genda n'ubu ku masitasiyo ko aranywesha, mugaye ejo bukeye inyuma y'iminsi mike acagaruka, suka aguma yirukanga. Nege ikena kubera iki? Hari uwakinyoye no munsi, inyuma y'iminsi 3 acagaruka. Kubera iki? Ari ku kazi, ariko arakora, ariko arasirikira, ariko arasupervisa, hariho ibikorwa. Ibi ni signe yuko abenegihugu bari ku kivi. Sino igihe igito none waza ko ibitoro vyaza mu myaka 4 iheze, sivyo wizuba wanashaka kumbira amasitasiyo yaragwiriye. Mugabo kubera iki bidakunda ko bikwiza abenegihugu? Iterambere ryabaye rininiya cyane gusumba igitoro cinjira mu Burundi. Nako n'akaryo rero. Ko kwagura ahubwo igitoro gishoboye kuza mu buryo bwinshi. Hanyuma kandi naho nyene kandi muce muvyumva, kubera babere igihugu bariko barakora cane, usanga baca bakonsoma amadovize menshi, n'igitoro rimwe na rimwe agice bigora kuko bagikonsoma ari benshi, mugabo amadovize yo kukigura kandi ntariko araba menshi. Toujours ikibazo kiza kuri ya madovize, kubera naho two turatera imbere, twiteza imbere, twaribagiye guteza imbere ibikorwa bituma haboneka amadovize. Uca usanga rero tumaze kuba dukora ibikorwa bikenera usanga navyo bikenera amadovize mu buryo canke buriya, turiko turiyumvira ku mwe twoguze ko bizana amadovize, usanga naho nyene biriko biracumbagira, ugasanga ibintu vyameze nk'ibitagenda neza. Muri make novuga yuko Abarundi two twiteza imbere, ariko kandi twiyumvire n'ukungene twiteza imbere tugwiza ibikorwa bizana amadovize. Abarundi rero benshi b'aba entrepreneur cyangwa abo mudaferi nibarondere ukungene biyemvetisa mu mavoka, mu ikawa, mu ipampa, hanyuma rizana amadovize kugira ngo rya terambere ko barakora rikenere ibitoro, rikenere birabiriya, rigende neza. Murakoze. Ego, namwe murakoze. Muciye hirya no hino mukaraba ibyaranguwe mu iterambere ry'igihugu muri iyi myaka 4 irangiye, mukaraba n'ingene urwaruka rwahawe ikibanza ciza, mbega kwijana nyene icubahiro mwomuha amanota angahe? Mwumvise ko tumaze gukora ibitari bike kubera impanuro ziwe no kutuja imbere, no gufasha kino kwita mu gifaransa climat d'affaires, donc urubuga rw'idandarizo canke ikirere ciza c'ubudandaji, yaragitumye kigenda neza, kuko arahamagarira abantu gukora kwiteza imbere. Murabona ikigo ADB cyagiyeho, kirimwo ibikenewe byose, kirimwo abakozi badufasha kugira ngo ubu no munsi kugurura société, donc registre de commerce na byose ubironka ku telefone, biri informatisé kugira ngo ntabe gutonda umurongo. Ibyo byose byatumye Abarundi biteza imbere, twe twiteza imbere. Rero ni byinshi yakoze bituma n'abandi ko baratera imbere kubera we. Jewe amanota nomuha 99% kabisa. Yego, emwe, kuko ariko arakora kandi n'Abarundi ko arakora kubera we, kuko ariko aradushigikira, ariko aradufasha najye amajambo dutera intege rero no kudukaburira kugira tuvyuke twiteze imbere. Yego. Bamwe bariko bararaba ibyo Perezida Ndayishimiye yaranguye, bagira bati Uburundi bwarashinze icumu mu mashinga. Mbega mwebwe niko mubibona? Nivyo cane. Murazi yuko amaze igihe anizerwa cane mu burongozi butandukanye au niveau international. Murazi yuko asanzwe anaserukira urwaruka muri Afrika, sinzi ko nabivuze neza, ndetse no mu nama nyafricaine arimwo mu ndongozi nyimba ntihenze. Ivyo byose rero, kuba yizerwa mu makungu ni ukubera bwa butwari bwiwe afise, ariko arafasha Abarundi. Amakungu arabona ko ari umukuru w'igihugu ariko arateza imbere Abarundi. Hama no mu majambo agenda ashikiriza, murabona ko aguma araje ishinga n'iterambere ry'umwenegihugu, ku buryo ko bigaragara ko abura amahoro kubona hariho Umurundi agize ikibazo, we akarengera inyungu ziwe, akumva inyungu z'abenegihugu. Nibaza ko mukunda kubibona, mukabona ko ari umuntu kameme ababaye iyo abonye abenegihugu ibyo bifuza batabirose. Kirya rero ni ikintu amakungu abona, bakabona ko ari umukuru w'igihugu akunda abenegihugu, niyo mpamvu yizerwa. Hama no mu makungu kandi, kubera intwaro nziza n'abaduserukira mu makungu, i Burundi uno munsi buzwi neza cyane. Uno munsi buzwi neza, turafise ibintu byitwa kwirata mu makungu. Vraiment twarashinze, Burundi bwarashinze amashinge. Yego. Ego, mu kurangiza, mbega ni ibiki musaba nk'ugwaruka kugira ngo iki gihugu kigume gitera imbere? Murakoze cyane. Nacyo gituma hari inota rimwe tutamuhaye. Ubundi we ku 100%, kuba turacakeneye ibyo dufasha byinshi. Rero icyo tumusaba ni uko yobandanya ubwa mbere adushigikira, hama akabandanya kandi adutera intege, akabandanya kandi adukaburira kwiteza imbere. Urya n'umuvyeyi, nabandanya atubwira amajambo adukangura, adukangura umuzirikanyi. Arakunda kubivuga cyane ko Abarundi turashoboye, turakeye n'ubwenge, ariko ko umuzirikanyi wacu wari warasinziriye. Ubu rero mu myaka 4 yarakanguye umuzirikanyi. Umuzirikanyi yakanguye niwo utuma ibi byose mubona tugeze ku by'iterambere. N'ubu twomusaba kubandanya rero adukangura umuzirikanyi, kuko n'umuvyeyi, natwe turi abana. Umwana rero ntakura, yamakeneye umuvyeyi yuko amukangurira, amwereka icyo gukora, amwereka ibibereye. Yobandanya yadushigikira, yongera kandi ahereza ikibanza kinini urwaruka nk'uko yabitanguye, kuko ni twebwe Burundi bw'ejo. Murakoze. Reka dushimire. Gervais Ntirampeba yitavye ubutumire kw'imboneshakure n'isamirizi Agaseke. Murakoze cyane, ndabashimiye, nongera nshimira akadukurikirana kwibonesha kure Agaseke TV. Shimire namwe mwese mwariko muradukurikirana. Ikiganiro Bategabiri wungura ubwenge kigarukiye ngaha, naho ubutaha.